Hello, bayapsong, haino hai lamsogo norokno ani Sumen Tiprasa vlogo. Bayapsong, chwng sawi mano o jorao tini chini Tiprasa rokni kanmung, chummung, kok samung, ri chumlaimung, aborok bebakno swlaijagwi tongo, change wngwi tongo, buini copy khlaiwi chwng cholilai tongo. Chini je mukumu hukumu chwng bebakno chwng chini yakni simi yogwi tongo ba chwng phiyogwi tongo, chwng je kumaui tongmani abo chwng naituknani phai chwng thangya. Tini abo hai khlaino Biswa Chandra Chaudhary kami Twidu, abo Jangthum 46 Surma, abo bisingo khopjago. Tini aro aswk naithok naithok khe chini tak borok kanoi, chini tak borokni risa chumoi, risa twioi, pakori khaoi, aswk naithok khe rally khailaikha lama botok, belai surungjaknai, belai proud. Tini Chaudhary no aro naimani nogo thangwi kham bai korta bai khai nogo thangwi Chaudhary no nokni simi tubuoi lama botok himlaioi mwsalaioi tongthoklaioi tini Chaudhary no dangdua rilaio. Tei Chaudhary no borom rilaio, o panda kotor khe songchajakha. Aro mai charilaioi, rwchapmung rwchaplaioi, mwsamung mwsalaioi, hasi khusi khai chini o mukumu, chini hukumu no kwthang toninani bagwi aro amswkha kok salaikha kaham kaham, amswkha tongthoklaikha je Chaudhary no twiwi. Aro Chaudhary tini kwtal khamani hinkhe borom gwnang Chaudhary Satish Debbarma. Bo 3 bosorni yagulo tini haino hai bo Chaudhary manphiukha. Chaudhary manphiukha. Tamni bagwi hinkhe bini samung kaham tangmani bagwi, bini parao naisikmani kahamni bagwi, bini parani borokno twi duloi chapthani kahamni bagwi, bono parani bororok hamjagwi, parani bororok bono mannani muchungmani bagwi tini haino hai bono mankha. Aboni bagwi borok belai khe tongthoklaikha, belai khe mwsalaikha, belai khe khatung khajang laikha. Tini o Chaudhary ni bisingtwi bo obono kok kwchanani muchungjago borok je kwbangma thaio tabuk phano Chaudhary hinwi swnamjakya tongo. Kwbangma thaio eba Chaudhary hinwi swnamjakmani yagulo phano o Chaudhary no borom rijakya, o Chaudhary no sak nangjakya, o Chaudhary ni koktwi cholijakya, omo hai rokno borok tini abono kok kwchana muchungo. Je nini parao Chaudhary wngwi tongkhai, nini parao Chaudhary khajakya wngwi tongkhai Chaudhary khadi, nini parao jodi Chaudhary no dam rwjakya wng tongkhai, borom rwjakya wng tongkhai, Chaudhary no borom rinani surungnani. Borokni o video ni bisingtwi tini kwbangma surungmung tongo. Hinkhe ang obono koinai bayapsong tini kok kolokma saglak, norok paithak jora video naidi, norok kaham khe buji mannai, norok kaham khe surungwi mannai, o video ni bisingtwi tamo tamo surungthai tong. Hinkhe phaidi norokno obono koinai, paithak jora norok video nainani bagwi bisi leryawi phaidi chwng video phaising thanglaiano. Hambai. Bayapsong norok nugwi mankha na, abo bwskango je himwi tongnai hinkhe abo chini Chaudhary o amchaini. Bono parani lukurok joto hamjakmani bagwi haino hai taklai bisio haino hai Chaudhary chongwi songchakha. Aboni bagwi tini dangdua rilaiwi borok Chaudhary no lamsoklaiwi kham bai korta bai khe tongthok chathok khe borok lama him botok himlaijak. Norok nugwi mankha na. Chwng o jora belai khe muitu ma khlaio chini agini culture ba agini tongmung rok chwng turuk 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 bebak no kwmaui thangwi tongo. Phiya ba chwng baksa baksa Tiprasani thani o chwng tabukbo surungmung manwi tongo je chini Chaudhary hinmani rokno chwng kwthang toninani bagwi tabuk phano chini bororok kha bai khuk bai khe omo hai rok khlailai tonglai kho. Aboni bagwi belai Tiprasa rok kha tongthokthai ba uansukthai chwng borok kwmaui thangkha chini hukumu mukumu bebakno chwng kwma ribaikha. Buini tongmung, buini kanmung, buini chamung aborokno chwng swrwnglaiwi chini Tiprasa rokni bebak rokno chwng poklai tonglaio. Aboni bagwi tini belai chini Tiprasa rokni bagwi swrwngthai. Abo hai kheno tabuk Jamthung bazar phaising thanglai tonglaio, him botok himlaiwi. Hingkhe norok paithak jora nai tongdi. Abono karwi bo lama him botok himbaiwi borok kaisa stage swnamkha kotor khai, aro bo thangwi kok salainai, kwrwng kwrwng thaini Chaudhary rok phai sok phainai, kwbangma Tiprasa rokno kok kwcharnai, oboni bagwi norok kwrwngwi tongdi, paithak jora nai. Hambai. Bwswk jora twi tongthok kha tini sale? Tini chini onek tongthok bai phaikha. Norok protek bosor da mahai khlai lai? Khlaio, chwng bosor bosor no khlaio. Agi chini nanung ni swkang, aswkni simi no chwng khlaio. Agi bo da bo no bo Chaudhary na, bo bo ta khe khlai kha ta. Bo no bo kha ta. Hinkhe obo, abo no bagwi tamni bagwi norok change khaiya da tei bono? Chwng bono hamjagwi rimani. Oh, hamjagwi bono mang nang ta norok. Bono hamjagwi, bono mang ri tongkha. Tini busuk rok borok okhor kha naro. 120, 100, 100 bai thangya na? Abo busuk jora tongnai program? Tokhe sajagwi phaijakmani, nono kham bai ako bai ramsogwi naharmani. Nwng tamoni bagwi abo hai khe ramsogwi naharjakha? Ang prothom age 6 bosor dhori ang age Chaudhary. Tabuk teisa borok para basi, ano teisa punorai, teisa ano Chaudhary hinwi borok chongjakha. Tini simi. Bo kamini wngwi nono Chaudhary chongjakha? Bihachandra para. Hwnkhe tabuk khai nwng nono Chaudhary hinwi ringmani tamo borokni uddesho? Chaudhary para basi joto ekok babe ano rikhai to ang to nahimaya. Tini ba nono dandua rimani da panda songsa na to? Tini mane dandua rima panda kaisa charinani bongo. Sinimung kaisa nono. Sinimung kaisa ang narwkna bagwi ang khlai. Mane 10 basi twiwi. Nokni amchaio busuk poribar tongna? Chini amchaio tongo 66 poribar. 66 poribar. Hwnkhe tini obo busuk jora twi program chengjaknai bo? Tini oro program chengjaknai tabuk kiphilmani ulo, ayang guriwi kiphilma ulo. Mane o jaga o thangoi, asoro thangoi program chenglainai. Hoito ba onek jagani borok bo phaijak. O bong kok bo khananai. Ba chwngbo kok khe sanai. Sabo sabo manjakno tini aro? Tini sabo sabo manjakno tini Halari ni Biplop, hwnkhe Master Robicharan, borok manjaknai tai sak sak phaikha angbo tabuk. Obo juda juda amchaini Chaudhary rok manjaknai ta? Manjaknai ta juda juda amchai. Eka nini mung khai tamo kisa sa? Ani mung Satish Debbarma. Chini Khotriyo somajni agini siri sitini tongmung chamungno ruglaiwi chwng o panda narwkjakkha, tabuk chwng chini Chaudhary bai Chaudhary jwkno borom. Asam pare asuk, Asam pare asuk. Belai khe hambai, tinini pandani mwchang chini tai waisa kiphilwi Biswa Chandra Kami Chaudhary no belai khe hambai. Tai ang tabuk chini kamini kotor bai yapha khorokma bagwi kaitor jao. Tabuk chwng chini kamini kami Chaudhary no khumthuk tai risa bai borom rijak kha chini kamini bukhukjwk Sujita Debbarma. Tai aboni yagulo chini kamini Chaudhary jwk, Chaudhary jwkno bo haino hai khumthuk tai risa bai borom rijak kha. Tai aboni logi logi tai yapha kotor bai ang jotono thani koi hor. Tinini narwai motom borom gwnang Rabicharan Debbarmano yapha kotor bai yapha khorogoi tini dangthao kasanani bagwi koiphor jao. Tali. Khumthuk bai tai risa yapharwi borom rijakha, belai khe hambai. Belai khe hambai, chini tinini narwai motom, borom gwnang Dipok, borom gwnang Kirit Kishore Debbarmano khumthuk bai risa yapharwi borom rwjakha. Belai khe hambai, aboni yagulo ang tinini Belai khe hambai, chini Japia Galim borom gwnang Torun Kumar Halamno, aboni yagulo chwng Yapha. Belai khe hambai, chini borom gwnang Jagat Debbarmano, chini kamini wngwi nawi tinini pandani pandano twi dulnai borom gwnang Jagat Debbarmano khumthuk bai risa yapharwi borom rwmani bagwi. Yapha kotor bai yapha. Yapha, yapha. Omo morong di. Hambai. Acha, tini norokni aro je hohom dodom khai je khlailai tongmani, obo tamoni bagwi khlailaikha tini? Chwng tini agini culture, agini tomung chamung kwmai bebak kwmai thangbaikha hinwi chwng chini Chowdhury rok agi to tongo, o tongmano agi modde khano nismul wng thamani karonwi chwng tabuk Chowdhury hinwi chonglaikha chini Maharaj phaiwi sokpaimani yagulo. Oboni bagwino jagai jagai parai parai chwng Chowdhury hinwi songchamani o panda chwng tini ma songchakha. Ba chini ei tribal rokni tomung chamung culture ebo bebak kwmai thangkha. Obono taisade chwng tisai manno hinwi chwng i program no bibinno borokno, bibinno jagani borokno khwnarinani bagwi ba phunuknani bagwi chwng obono i program ma khlaikha. Tini bwswk jora khlaijaknai program? Abo program khlainai chwng motamuti chini oro dorshok kaijakbo tongo, chini protinidhi hisabe phainairokbo tongo, borokno bongni je agini niti giti kisa khwnarinani khwnariwi paisiya sak porjonto chini panda tongthai. Tini norok to Chowdhury hinwi songchakha. Chowdhury ni tamo tamo khlaitai tong, abo rokni kisa swrai khwna. Obono Chowdhury ni hinwi chwng protinidhi nahamani yagulo tabuk to chwng para hinwi para Chowdhury to dorkar, agini culture kwmai thangbaikha hinwi obono songchai chwng ekta Chowdhury ei ngo khlaio, ei Chowdhury no khaon chwng bolom rikha ta tini. Mane chini Tiprasa ni bisingo chwng tabuk agini culture joto kwma baikha. Tabuk Chowdhury ni bisingtwi teisa songchai thangwi tongo. O Chowdhury ni yago bwtwi phan tong je para ni bisingo je tam tam khlai man bo. Parani Chowdhury parani je kunu je karjokari ba somaj ba je kunu bibinno rokomni no Chowdhury ni yaktwi no sob kisu chwng mane para twiwi thanani bagwi ba hamwi thanani bagwi chwng bini koktwino khuktwino chwng ma cholinai, oboni bagwi aste aste dophai dophai chwng program onno jagao kisa khlaijago ba oro chini chwng Biswa Chandra Para wngwi chini Chaudhary hinwi songchamani panda ta tini. Tripura ni bisingo jagai jagai tabuk phano Chaudhary motha hinwi baksa khajakya tongkho omohai para rok. Tini norokni bisingtwi tamo kok kwcharna muchung borokno? Bongno belai belai chwng hambai rio, borok taisa punorai chwngno bo wngthong ba chini se to oi je chini protinidhi jeta hal hali phai manjaknai borok nongno sungoi borok mane bahai klai je tisanani borokno bo tisa tong hinwi chwng hambai ma yapharo. Hambai. So, nini mung khai? Swapan Debbarma, Biswa Chandra Parani para. Abo moddhe kisa ekta kok tongo, chini Tiprasa, chini moddhe chini develop chwngno abo bhadok ta khai, bhadok prapto khai. Jemon nongni Biswa Chandra Para o ang jana mote kisa kisa je khanamani. Chaudhary to parani joto takhuk bukhuk okra chakra cherai khonai mili Chaudhary no chongnai. Abo raida, abo niyom. Ar moddhe kisa kisa borok somaj birodhi borok hinsa abo. Abono kuchokro khai somajno bichinno khaina bagwi bo chesta khaio. Kintu kaham kam khaithani thangthani, khaina thangthani hajaro khaithokla keno para protibesi joto jodi chwng ekota tongkhlai, keu kichu khlai manya. Abo niyom. Chi chwng halahali o 2000 ni prothom dige chwng Chaudhary songchao. Aphuru Ambasa to Kamalpur moddhe kunu para o bwdwi Chaudhary khajago. Age purbe to phano mano kintu kadal khai chwngno prothom halahali o khlaio. Aphuru hoite chwng bibhinno uddog nawi bibhinno jaga ni borok bai kok salaiwi aste aste develop wngkha. Tabuk Ambasa to Kamalpur ni moddhe bibhinno jaga no prai jaga no Chaudhary motha, Chaudhary para ni Chaudhary banokjakha. Bepar wngkha amo hai khe no aste aste chwng develop wngnani thana naio. Aboni moddhe no develop wngma wngma pore asta district o Hangkor Chaudhary hinwi banokjakha kaham kok. Hangkor Chaudhary jara kornodhar Hangkor Chaudhary o tongo. Ek ek somoi ek ek ain pass khaio borok. Abo sadharon borok chwng abo mani nai niya. Chwng halali o prothom protest khaio. Ekta kunu kichu nuton ain pass khaina thangkha hinkhe sarbik alochona ni dorkar. Alochonar madhyome se tamo wngkha, tamo wngya, tam bohai grohon khaino, bohai grohon khaiya, bono narwknani, bono narwkya. Abo kok sataini madhyome nokhorwi phaio. Abo khlaiyai borok ektorofa arombo khaikha, he? Bhagabhagi niyom. Bhagabhagi bo tongo. Ekta para o chwng thansa khai tongmani, o thansa no dui bhag khai rio. Dui bhag mane ekta para o dui Chaudhary khai rinai. Abo to kun mane kori ode. Proyojon buddhe alochonar madhyome jodi para haksa khai khai, chwng Chaudhary osubida hwnwi Chaudhary bhag lai mano. Prothom chini yang twima yang naro Mohabiro arombo wngkha. Tongma se chwng mang mangtham Mohabiro 10-12 poribar, abono dui bhag khai rikha. Abo to niyom ya. Aboni protest khaikha. Kuno alochona kore. Erpore chwng swabhabik bhabe je tongma chwng cholikha, upor moholo janokha. Chini halali beparo onek kichu wngkha. Twi lumuri khipa. Chwngno twi lumuri no chwng ekota tongma bai chwngno twi lumuri manliya. Chwng tao ekota bai tongo. Agami dingo tongnai. Jera chwng tei kaham khai agukna bagwi chesta khainai. Tabuk je kwtal khai nokni Chaudhary Banangrani para o nok bamai khe choli di, nok pasapasi chukmo tongo. Hamya borok tongnai no somajo. Kaham borok ni thani hamya borok kuchiya. Bo nimise uri thanai. Abo dhrubo sotto kok. Tai ang tini bisi kok lok riliya. Tei haino hai jotono hambai janogoi, ani kha kaham janogoi, tini kok the samung orono paikha. Jotono khulumbai, hambai. Tei tabuk panda paimani yagulo borok turuk turuk mairok chalai tonglaio.